Byenveni pour swiv nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal, volleyball prensipalman. Tou le trwa lekip ki pou al reprezant Sesel dan tournwa KVB Zone 7 i ekspekte kit pei demen. ASU byensir pe al esey rod en 12yenm tit. Praslin Girls pe target en meyer pozisyon ki lannen pase letan zot ti perdi dan final, tandis ki lekip zonm Premium Spikers ki'n reganny servis zot ansyen atakan Percy Riaz pe mazin rod en premye tit Losean Endyen. Pour sa deplasman Madagaskar, Premium Spikers pe al avek 10 zwer e trwa zofisye. Bann detay avek sa reportaz Vitana Gabriel. Tournwa KVB Zone 7 ouswa sanpyon klib Losean Endyen pa nouvo pour vis sanpyon Lig Sesel Premium Spikers. Anfet, toulezan depi zot formasyon, zot in kalifye sa tournwa e ankor sa lannen sa ansyen sanpyon Sesel pou sey al defann loner volleyball zonm Sesel. An preparasyon, an zeneral, in byen ale akoz parey la ou pe gete lo kote training li menm, nou pa'n arete dan festive season. Nou'n vreman lev en pe lo nivo fizik, apre en bon pe teknik akoz ou konnen ti fek fini, so fitness ankor la, selman nou travay for lo teknik ki mon krwar pou pli enportan pour nou dan konpetisyon. Lantrener Didier Dugas in dir ki sa lekip ki sezon pase pa'n ranport okenn tit lo nivo lokal, napa lentansyon pour anmenn okenn zwer lo loan avek zot pour sa tournwa, me ki toudmenm zot pou annan de nouvo veni dan lekip pour sa deplasman. Parey ou konnen dan bann finisyon sezon, ti annan en pe bann zwer injury ki injury in konmans ok. E annan ankor de la ki pe ale ankor, selman nou petet nou a gete si zot pou sa, me selman an zeneral nou byen prepare. E nou annan ranforsisman Percy Riaz ki'n vin zwenn nou, ti en zwer Spikers menm, me selman ti dan letid, so in fini e i ankor dan bonn form, e mon krwar sa i pou en plis pour nou dan konpetisyon. Pour le moman, zis vini, esey ed lekip retrouv moral, e demen i ale. Kot ou ti ete tou sa letan ki nou pa'n vwar ou? Pe etidye, madanm, pe etidye. Akote Percy, i osi annan ansyen zwer St Francis, Samdin, ki pou al avek lekip. Par kont, pour Kenneth Sinon, ki'n mir dan en tel konpetisyon, lekspektasyon i vreman o. Depi Desanm nou kontinyen training, nou pa'n, kanmenm lig in fini, nou kontinyen train. Moral, moral i anler, vi ki Percy fek zwenn nou, moral i ase anler. Pli pre ki Premium Spikers in arive dan sa tournwa ti an 2008, letan zot ti fini vis sanpyon dan konpetisyon ki ti fer isi, letan zot perdi kont zot vye rival Beau Vallon dan final. Me eski 2019 Madagaskar, Premium Spikers i kapab dekros tit sanpyon? Ya, definitivman sa lannen 2019, mon krwar i pou en lot sezon ki nou krwar nou kapab fer pli byen ankor. E nou pe try pli byen. Menm si sa sanpyona klib Losean Endyen, si nou pa fer byen, selman lig osi, nou pe target pour nou ganny lig. Sa fwa si, parey nou dir, tou konpetisyon ki nou ale as a team, nou sa menm focus pour win. So, ankor i parey ki la nou pe al ek sa menm, nou pe al ek en lot determinasyon. E mon krwar war deza dan team i bokou, mon krwar nou pou fer bokou, bokou pli mye, se win sa konpetisyon. I know i pa pou fasil, me selman ler nou al konpetisyon, we have to win it, definitely. Yeah. Pa nanryen ki enposib, wa. Pa nanryen ki enposib. Selman petet si napa sa, petet sa sipor, en dimoun pour siport zot ki kapab fer zot, ed zot pandan en tournaman kekfwa ki ase o nivo. Se keksoz ki a tourn dan zot lavantaz sa vwayaz, pa konnen. Premium Spikers i le sel reprezantan zonm Sesel dan sa tournwa, lefet ki tenan tit lannen pase, Stream Lupal, pa pou prezan. Lo kote bann fanm, i le de lekip ki ti reprezant Sesel lannen pase, sa i Praslin Girls ek ASU. Aprezan, nou vwar rezilta match Basketball League dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi lo Palais des Sports. Annan Premium Cobras B ki'n fer viktwar 103 lo 37 kont Mont Fleuri Ballers. Pour kontinyen, parey zot ti ganny sans temwaye tou resaman dan 35yenm edisyon seremoni kouronnman meyer atlet pour lannen 2018, se Federasyon Karate ki ti ganny nonmen meyer parmi bann federasyon ek lasosyasyon dan Sesel. Sa federasyon in dir ki sa siny rekonesans ki zot in resevwar dan seremoni kouronnman meyer atlet i en gran lakonplisman apre 47 an ki zot in egziste. I fer premye fwa ki zot ganny onore pour sa tit meyer. Chairman Federasyon Karate Sesel, Donald Celestine, in dir ki sa i montre travay progre ek devouman ki bann karateka diferan lekol in fer an 2018. Performans e progre bann diferan lekol karate in ganny rekonnet apre kantite letan ki zot in la. Donald Celestine in dir ki i krwar ki zot performans ki'n fer zot arive ganny rekonnet. Ke ou pa zanmen bes lebra tonbe, toultan ou bezwen kontinyen akoz ou annan en responsabilite ler ou pran en federasyon. Ou annan ou plis ki 400 e kek zelev, ok, pratikan, me ou bezwen mazin sa bann dimoun avan. Konpran? Ou pa kapab, ou ganny elekte, bannla in konfye ou avek responsabilite pour travay pour zot, e ou bezwen travay. Me mwan, mon pa negosye lo la. Parey toultan mon dir zot, dan lavi, mon pa rod leskiz, mon rod solisyon. Donk, pour nou, ler nou war en lekol in achieve sa bann rezilta parey, nou konpran pour dir sa rezilta, kantite zefor ki zot in fer. E konman en lekol karate federasyon, nou war li en gran keksoz pour nou. Parey lannen pase osi, zot ti ganny bann meyer, nou ganny meyer coach, e sa lannen nou ganny meyer federasyon. E an plis, nou annan bann rezilta avek lezot bann manm sanmenm sa lekol. E an plis ki sa, nou annan lezot lekol osi ki'n fer byen, me selman zot pa'n ariv dan bann Sports Award. Msye Celestine in dir ki zot pou kontinyen travay dir pour meyer rezilta, lefet ki sa lannen zot annan kantite keksoz pour zot realize. E zot annan zot plan 4 an pour travay lo la. Anfet, yer federasyon in zwenn kot zot in koz lo zot sitiasyon administrativ ensi ki performans bann atlet diferan lekol. Lo plan achievement, nou war lekol in fer byen, se ta ki dan zot prop fason. Me lo plan administrasyon, i annan lekol ki pa'n partisip ditou, mon sorry pour dir, pa'n partisip ditou. Me bann ki'n vini, nou'n fer marse nou plan e nou'n kapab fer sir bann keksoz ki ti devan nou, ki ti dan nou plan pour 2018, nou'n kapab realize. An menm tan, ti en lokazyon pour nou gete ki nou pou fer avek bann atlet ki'n travay byen, ki'n ganny bann bon rezilta. Zot in ariv bann katriyenm dan best of five. I annan ki'n ariv, si mon pa tronpe, senkyenm. E lezot ki'n ganny rekonpanse. An plis ki sa, bann ki'n travay touzour lo lannen. Nou konnen pour dir ou fer travay en federasyon, i volonter. Me selman, nou bezwen mazinen, i annan dimoun ki ti ganny swazir pour best coach. Ki nou fer ek sa dimoun ki ganny pour best coach? Nou bezwen donn li ankourazman. Sa dimoun ki ti ganny meyer pour ofisye, ki federasyon in elekte li, me selman i pa'n pase laba dan Sports Award. E bann lezot dimoun ankor ki'n travay. Nou'n deside dan nou meeting yer ki nou'n fer, nou pou rekonpans sa bann atlet ki'n travay, ki'n ganny award, e osi bann ki'n travay touzour lo lannen pour fer marse nou federasyon. Sa federasyon ki nou ganny sa pri ki nou gannyen pour Best Award, i pa zis pour mwan konman chairman, i en teamwork, en travay lekip. E nou tou nou donn koudmen fer marse, e nou tou nou devret proud sa achievement. Nou devret mazinen pour dir nou annan en par ladan nou tou, e nou devret kontan. An se ki konsern bann lekol ki'n dorman an 2018, Msye Celestine in dir ki zot pou pran bann desizyon dan rankont anyel ki pou fer le 9 Fevriye. E la nou ava fer sorti ankor, ler ou pran responsabilite, ou bezwen konnen si ou pou kapab desarze. Ou pa zis pran responsabilite apre ou reste se ou. Nou pa bezwen ou se ou, nou bezwen ou la pour travay. So nou bezwen konpran pour dir ou desarz ou responsabilite parey nou ekspekte avek ou. Sa nou mesaz pour sa bann ki pa'n fonksyonnen pandan 2018. 2019 i lannen Zwe de Zil, me kantmenm sa, karate pa form parti bann spor Zwe de Zil. E la Msye Celestine in fer remarke ki dernyen fwa ki zot ti dan Zwe de Zil ti Madagaskar, me toudmenm zot kalandriye i reste enn tre sarze pour 2019. Nou annan lezot aktivite an deor pei, menm nasyonal, an Me, nou annan nou sanpyona enterlekol. Apre, an Zilyet, nou annan bann lenvitasyon ki nou gannyen dan lo nivo enternasyonal. Nou annan plizyer lekol, mon konnen Tang Soo Do, Northern Tang Soo Do, nou annan Kimura Shukokai, Kyokushin, nou annan nou menm Joshin Mun ki nou ganny envite Zapon. E tou sa bann lekol pe travay pour nou anmenn meyer rezilta lo nivo nasyonal e lo nivo enternasyonal. Zisteman, sa i montre ou ki tou keksoz ki bann dimoun i anvi akonpli dan lavi, ki nou krwar i enposib e difisil, imen kapab fer li posib. E avek sa pti nouvel ki mon termin Nouvel Sport pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou parey labitid. Mersi pour ou ki'n swiv.